Allah bu dünyayı bizim için bir nimet yurdu olarak yaratmıştır. Etrafına bak, her şeyde onun rahmetini gör. Bir meyvenin tadında, yağmurun serinliğinde, gökyüzünün sonsuzluğunda. Bunlar Rabbimizin sevgisinin işaretleridir. Kalbini bu güzelliklere aç ve her anında ona teşekkür et. Şükür, insanın neşesini artırır, çünkü şükreden bir kalp, mutluluğu kendi içinde bulur.